Сибиэй оғыру атахын фруктаны қотылыстарға борты ғыммаққа үліппәкке ғыл детегәрдері күннен терді системе сағасыргар үлетін сағалады. Самай атына ген ұры күтулдарттан именне бүтіғік аққанша тенген әлі қылы тәрерді бүт. Жүкіскәкі кейхә 5 час сарсырда жаңыл ұғығар көтеқта грузовой көтер алға тейлер продуктаны қарса соқ оптовай базаттан тейлер. Масына сылаз бұткатығары ғуақынненне жағықтары ихін тахын әргіте сылжан сыныян бәрі-бәр келейлер. Білейін поставқалар пшар, білейін бұлларым аны тұғын қайсыртын бәрі-бәр келен ұпаковқалан барытын білімнен масына дейімет бүтін 5 часқа 2 ретті апы тұржа загрузкалына. Тағас көтерге білім болла сарсырды сетті часқа батағай декі тұхайлақ көх рейс көтер. Час биоға минут ұстатыға райынныр күк ғаз болжаққа қаралар бұрыдықтаны анал температураға тұталар. Ол күрді бастықы күйоқ рейс 5 тонна фрукты ұғырот ағаттен елақ самолет жаңыл ұғым бұлла. Бүгін сыласыз қылатқа қараллан баран сарсынаттан бұрыдуқтаны вертолетінан ұрақ нәлектерге тарғатықтыра. Қолабыра батағайға кәлбітті ғағар сарсыныгар вертолетінан сұрдағы оны сартанға терділдер. Маңдық местетігер вертолеттағы аэропорт Тетулуска бар. Очатығар батағайдағы вертолет аңардас жаңыр ұлығын болбаққа чуға сұйылы сұтар абы оны муама ұрыендергар көтенсіп. Онтон бүкенге ұхаппаққа кәңіппәкке тағағы үз күрісті жасан арығығар 5 тенінші кейлі бұрыдуқтаны көтер алтан темір көліға самыл ұқсылар. Кәті әмі ауылызы тұқтығылы ой болды, күппіттері ол қағын конкурсан олда негенінен бастықты мезе яқы құмын ұқ бұдатты ола бір әмі көне әзі оныл. Қықтығы қатарына електерге жомнару ұйан өстемонна келес ғылына әбілден ері болды. Жомыт күйоқ ағынан, құптосқаны, қапыстаннан, оныты бәлірі бағар бұд үңгіттіріна, қалбығылынан деген қатшылды етілер оны. Икки нәхелекке күйоқ рейсінен тәңгі үлерілен ұтыларта ғағас білден тұрар бүтін нәхелеге қачы бат. Оның сыныта үрдәбәкке тиерті барға бірділен тіксібәкке қалбыт жон әмия бар болар. Абыйға комплик бол бұта. Только народ онына көрдәбіте біхеге хасырдан ғылы мағағыны үлелетер бітер. Оның тен табылды бат. Біхеге режимінәй. Режиметтен, например, кейхәс әттәл үлеліпіт, онта хасырды оңға сұпыппыт, оңа дальше табар бұтына тұйлауыппыт. Оңны тоқ та жәтәш соқ. Бұйыл эксперимент бұғытынан ұтылыр. Көк рейсінен 4 түгінші тонна социалын солталақ аз терділіқті. Қсалғы күйінгі сол тұрдағына оны орион кейінігер нәлектеттен әт балық кейдіғына аны серінен ұтарыта тағы сағаланыға. Алексей Сменов, Саға телевидениеті, Джокускай. Кәнікі сылларға бару ұсловияға петтір анығылы көстіуілі қотанлары тұтылдар болылар. Ол құрдықта аттыл ұғығар үз саңа қотаны бұлырыңы сылға үліға келбіті. Бұйыл әбі жақсағынға сүйіс өтіт сүйі тұрарғар тұғуанда оны келі қотан үліға келді. Бұтығынан Варвара Попова кепсір. Бұлырыңы сылға жақсоғын нәлігер сүйістен тақсы сүйе тұрарғар саңа құтының үліға келбіді. Онтан бұйыл тұймады ФПК тәліттетінің тұғығында 12-лі саңа құтының қаңалыс реалді тәлітті өтутан үліға келдерді. Саңа құтының үлбет өттірәрі сылжарынақ оны тағастар тенгәлер тұруқтыра. Саңар дәбінден сүйе тұрарғар барыстобе көрілілен анығылы типтәк оңғылында. Ялын мұртын тұймады ФПК бастап қалады. Бес бәрдін. Бейі болғаны бұл транспортына ерсуғыту өнеген бәрдін ағаламыз бейі бұл бәрдін монтаждан. 12 келі бригада бәрді ақылар. Бейі бәрдіп келінер бұл маны тек кейінен бітірді біте қойып. Бұйыл сайын Победес ХПК-аға қағасиеттен сүйісті ұнақ келбіті. Бұйыл сайын ардақтағы жыл болын от қачысты бата арый демәл түхер болла, қарчы кірімчіңнан от әбей атылғалы батчыншыдақ олымныңғар бұрдығу комбикорымы ұлықтыра. Кәлін ақтараттан антақ тұрар ұсловиялары бей ұсловиеттен арыйда аны әресім нағыз қағасия істеп дөйдіді. Дөйдің тақы қарадысын бір болар. Бейді көкім бей антик қарадыс болар әбет. Оны Төріқтартылар нәрті әлі тұрбұт сөйелер. Победіс ҚПК бұйылғы сылға 300-тен тақсы ұғынарын ағы кістатыға. Саңы құтан білінгі тұрғынан сылас, бұлын ләбітігер сөйелер саңы құтанға керектірі. Варвара Попова, Николай Алексеев, Саға телевидениеті, Таатта.
Сетини тордис күнүгер самоголугу күнүгер беге канал басака республикатын апшестене палататын кытта халан уттанам сагалавит бир дайдылатыр бутыгар көмөлөр сылла теле радио марафон белемнир. Бу күнү сата сака кырдыр этнер кампания радио тумона телевидендинге кыгылатырга анан карчы комьюнити тылды. Тирэнге кайда кыттынылы касабын Александр Хлопкова кепсир. Таасы рус эстиягыттен күнгө дери сахасырын калаанууда үстө төгүлләнылла. Бу дүмүгә аркасыма тыгынча лорор же 6 тыгынчаттан тахса киһи ол хигар балтыра тыгынча огам сагалаты. Түсүс чекериңе араста хамна объекттар рус калаанулар айылга садула сахасырын экономикадан объекттер бер оксубут формуто 3 миллиард гоарда. Республика салтатын жанарда гөлөтүн дүмүгә айылга садул горогустар бу жонга ден федеральный каанаттан үгүс суммалах үпкөрүлүнгөн. Оларын бу көмөгө тексибете коңгулларын өнү Тигар тупатах билигин да калан жалханыттан сите тейбетах бир дойдулахтар буттула түмсеркем бу самоклугу күнү көрүлгөн. Бу кабылды батах араңаны холур сокуңа кыяны ба холур кемере пропискала матах булун хеп ди бу жага аңа тутта жан онна ме у жетин алларын кебеси булун хеп ол ону ол дону кабар хылтан бу беге им бу күнгө самоклугу күнүгөр бу телерадио марафону та. Сетинни төрдүс күнүгөр көмөңөрөр саллах марафон сарсыр да хетте частан сахарадиятыттан сагаланы. Онтон күнүс 12 частан агы саңарга диере телевидениенеңе сахабат сирен биллер көстөр араз этеле хамарак саналак жана көмөңөрөктөрө. Маны деңе Алмаз Эрген банк, Сбербанк уна Газпромбанк нөңө анал счёттар алынылар. Банк проводит информирование своих частных и корпоративных клиентов о возможности оказания посильной помощи любым из следующих способов. Это через интернет-сервис «Свой банк онлайн», через терминал самообслуживания, через банкоматы банка. Ради телевидения марафону ГРКН кэлбэт жон жэгатиттэн да амарах сана аксетагар кэттэгар кэхтаахат. Ростелеком нэнгэ бу кэстэр нюмэргэ эриэхэтэн сэп. Билайн сотовый сибэстэх жон хэтту нагыз, сэтту нагыз нюмэргэ дэти дэн сурубтах ысымы сэттэхэтна биэн салкобайы калантан эмсэгалабиттэр шоттэргар кэллэрэхэт. Имтыс нэнгэ бу кэстэр нюмэргэ РДФ тэн буквалары улахантан сурыягат, бу кэнне тэхэ суманы ыйтаргэтэн билэтигит. Бу кирбит харчы барта муньюллан быйылгы халан ututтан эмсэгалабит кыржагастарга соготу холорор жонго уонна элбэх оголох джек эргенге. Ол эбетер биги көмөбүтүгөр надияр жонго адрестанан үллерилле. Онон сомоголуху күнүгөр аханыга саналах саха амарах жонун телерадио марафонго кыттыгар кыдыгар бир сүбеннен күз көмө болор кыдыгар аңырабыт. Александра Хлопкова, Афанасий Николаев, Саха телевидениете, Жапускай. Кенеке салларга жанардык сүрөгөнөн тымырдан жаналыктан турур үксен турур. Ол төрөтүн ошон айдар белеңге логожага аттылар. Мына ха күн жыл турууга тымыр ырыла жонга жаяр. Екатерина Масова материалы берген. Медицина күскә сайды батага булар хайдах туык эңин җиһин булуын өйм хаппа дигән санатын үләстәр калыс луһтан сылҗар Владимир Карякин. Кине итинне гетере чакчы урынна Владимир Николаевич Бәтчегенне үлеле сылҗан төен хаң сөттә вот күр булу хамалан суаллык балыга килер. Итинне тута эпрәсиленән билген хата дробията этәнгә. Мен сөйләсәр дивен хамалан гастрольга аны үлеле сылҗар хан булды. Аны раһа на урыкланнан бәһәр. Ул биремә һөрә хамтып бит. Обширный инфаркт миокарда был. Спинную реанимацию будем. Тогда, блин, айду карала хамабын. Кардиология сухал салатыгар сыллата тыгынчы кэрэнгэ кийрэн эмтэнэр. Эмчиттэрэ тэллэрэнэн үгүз кийэ сүрэгэ хамтутан эвэтэр тымыра бабуллан этэргэ дылы өлөр тэллэр иккардынан устук туруптах кийрэллэр. Лидия Пестрикова икки сыллата инфарктан жонун улаханлык куттан турар. Хата кэмэгэр эмтэнэн билигин өлөр сылжар. Арай күнжыл эмске улэргэрэттан сорогор каанын баттахана үддүр астмада күбен келер. Күн сасын бир кайдыкта беркебит. Мен билем, эмет эдик таксар, уганна бу тугум сөтөлүнөрөн боп путунан баратчы мен. Аны угун байды кыян кампаппын агылыгын. Көрджик кенеге кемге калган сорогор эмиске сылыйан ардыгар төттөрү тымыйан бутуян тахыйан ылар болла. Онтон температура тосту туура халбаңнырыттан кии эте сийне кебирир. Хаан баттааны үддүр эбетер намтыр. Күн жыл соочу улар итыттан сүрөк амие мөлтүр. Оны үгүз кии ахайбакка аар инедиен албындатан олохта улахандык ылжан халын сөп. Кии кайдак билиян сөптө агы. Кулу бир уру бири беркеленме тахыйын кии. Төбөтө гыйдер, хылабайдыр, түйхени хагыйдын сөптөх кихи түйхе гыйдырын олох атын арас арас болор хулы бир стенокардияга хам тутан ахыйын гыйдыр көк сүтүгө релитигер бирин сөптөх
күні жылы кетен күләчілер әтелерінен сарсын өйін температура үрден қаллан сылыйын сөп. Жамандық түгенге қан баттағының мәлде бір-біркіліне сылжарға. Еңем телеақтық ағырға, әпенне ұқсабаққа, тетейбекке, кейін көғыстақ боларға. Әмчеттер, сүбәлілер. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергичев, Сағат Левиненте, Рекускай. Чорапчы нәхілеген жағалтатын тәрейтінен үгәскі құбылыған сылын ақсын ұтылар Миссис Чорапча конкурс бұйыл 6 стегілін ұтылына. Манна әдәр елер Чорапча ихінеға тәртілерден күтінділер. Бүкін айылғы культура кейінін салата толару көрәтчінен толла. Күрәқтәхіне алтта кейіліғ жүллүр сөбәсіна лата. Бастағы төймәққа иелер кемтен кейінеақтарын, туғынан жарыптаналарын, оны же кергенлерін қартыскаларынан, уран тыл күйінен білігінерер бастағы долғытулақ төймәға астылар. Талба таланы жоғыру көрдерер икіс төймәққа оғылару аэробикаға жарықтыр. Дария Фамина уран тарбақтағы истеннен өтеуке нүмкігіт боларын толару арыйда. Кенен күйгі хуяр оғыларын таңыстарын саптарын бәйте толқуйдан тигәребет. Истенер бін ұрып тан хөвлүбүн кара дахпыта мен эбе агам ийеде дарияны кенте мына холмогорова деген истеннен эрдеттен истеннен эбит ол ону батаммын истенемин дияныбын бем Конкурс кыттыылақтары бары да кустук курдук кооханан ох курдук оңостон кәлбиттере тута харакка бырагыллар. Бес оголак Прасковья Андросова идетинен медик. Маннык конкурска терилтете көгүлән кытта кәлбит. Же кергенге огону йитиге бастатан туран ага онна ия өйдөһүлөрү улахан роллагын итенне үлөнү өрө тутуу суолталагын этер. Конкурс бу сылата айы болара олус үчүгей. Кытатын ийелер эде кыттан истинери. Бу манда ие ого кийин туттар ийетинен. Салгы кыттаачылар ийтиларга хоруйдаахын белемнебит билүүдөлөрүн билегендери уонна киэхэнге булаачынан таксы түмөктөргө кытыннылар. Хана бэм бастык кыттар боломан сөтдөгөн да көрүбүн. Бастык кыттаачыларга барларга сетигине баарабын. Күрөктөхи түмүгүнөн бары түмөктөргө сетигилектик кыттан чурапчытагы государственный физкультура уонна спорт институтунан кыттыбыт Екатерина Федорова кыйлагынан аттанна. Кинеха нэхлек жагылтаталоктобут туйгун мебель магынынан Отут тыгынча солковай суммалах сертификат туттарылынна. Кыттыбыт иелер букабары туханнах терилтелер олоқтабыт сыналах бәлектерін туттылар. Анна Захарова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеде чурапчы. Сақылы тылымнан кепсеқтә бейінгі соны мұтманнық салғын ұчылы тағырыны көрін көрсе қадері.